Chapang khat Sin kiti hi anu oi sunga kipan ahitai. Anun oi sunga ahin vop ma kipan anu hin phuman dan. Chun asunga naosen chu ahin toh kha pan ahitai. Hijeh chun iti hinkho aman ham, lunghang jing ham, lekhabu phalou jing asim ham, neh lhasam ham, enche meimei a mehon, injil chet, ju don ham, hitiho jouse hin asunga chapang kisem jing lai hinkho chu asuhset pat thei ahitai. Anun lekha asim jongle Bible le Pathen thu dang dang ho asim jing ngai e. Sin hi ahung kijep til a pat anu toh thajung kikom ahitan. Anun avop laiya hinkho phalou aman le anao jong amelkeng nomin aveise nomin chule lungchalna lungthim jong ahin puh thei ahi. Ahin anu tahsa adama lungthim kipah jing hinkho aman thei a, ahile naosen chu ahung melpha adam thei a, chapang phatah asoh thei ahi. Hijeh chun numei nao vop lai le akiven phat angai in, chule aji le a insung miten jong phatah a kithopi diu angai e. Chapang ho apao thei masanga pat a ama le ama ana kihil ji ahitan, ase apha jong phachompi ana kihil ji ahitai. Hijeh chun ahung pao thei a pat a thupha ti chu kipa thusei le thupha choi dan jong hil ding ahitai. Pathen thu Bible chang abeilam het bei thei ding ho jong ol ol a hil pat ding ahitai. Chapang chun toh le tah jong hetlhen lou lai jeh chun thutah jing a houpi ding ahi. Chapang chu tijatna thei, thuhang geu, thilha, sangah le vamvo ti ho alhep lou hel ding ahi. Lunghan mana polama sotdoh a kotkha khum kiti ho le lungkhul mana in a kona nodoh ti ho jong bol lou ding ahi. Thil dang khat a lunghan mana chate chunga moh chuh ti jong thil phalou tah ahi. Mihem hinkho khat na ahetdoh 100 lah a 80 hi kum 5 sunga kihil chai thei a, adang 20 hi alet nunga kihilna ahi tin asei uve. Chuti ahile aneo laiya hi nasatah a thuhilna le houkhahna nei ngai ahitai.